إنه القرآن نور ويقين، حفظه قربى لرب العالمين، فهمه حين تعاهدت يكون. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ӏабаса суратан тафсир деш дара вай. АллахӀа Ша адам кхоллар, цуьнан кхоллар тӀадамехь хилар, иштта и хьелаш довзийтинчул тӀаьхьа АллахӀа аьлла: «Сахьа эцна кош чу дӀанисдина цо иза, цул тӀаьхьа шена ма-лиъна гӀаттор ду цо иза». Ай, каш чуьра гӀаттор ву иза. Амма хӀан-хӀа, цо кхочуш ца дина оха омар дина шена тӀедиллинарг. Ай, оха омар динера цуьнга Дела цхьаъ варца, ламаз дарца, марха кхабарца, дена а, нанна а дика хиларца, нахаца дика хиларца, нахана зулам ца дарца. Амма хӀан-хӀа, цо кхочуш ца дина оха омар дина шена тӀедиллинарг. Цул тӀаьхьа боху тӀаккха АллахӀа, адаман хоуьйтуш: «Хьажийла адам ша дуучуьнга, оха Ӏанадо шортта а догӀа». Ай, догӀа доуьйту Дала. ДогӀа деанчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа лоьлхуьйтуш латта этӀадо оха. Латта лелха а лелхаш, тӀаккха цу юккъехула ялта хьаладолу. Оха кхиадо цу тӀехь ялта а, кӀа а, мукх, хуш, хьаьчӀиг, иштта адамо бес-бесара ахьа а ахьаш, кхача а беш дууш долу ялта. Латта лоьлхуьйтуш этӀа а до оха. Оха кхиадо цу тӀехь ялта а, кемсаш а, кхаткха а. Кхаткха, иза бежанаш дууш долу докъар ду аьлла. Ткъа Ӏинаб вай юуш йолу кемсаш ю. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху АллахӀа: «Зайташ а, хурмин дитташ а, луьста бошмаш а». Зайт иза оливкаш ю, хурмин дитт вайн девзаш ду. Ткъа луьста бошмаш, уьш дуккха а алсам дитташ долуш, шайн гаьнаш чуччадахана а долуш, луьста бошмаш, хьаннаш ю уьш. Малх схьакхаьччий, цуьнан зӀаьнарш лаьтта охьа ца кхочу, церан гаьнаш вовшийн хьаьрчина долуш, цара дӀакъевлина маьлхан зӀаьнарш лаьтта охьакхачарх. КхидӀа дуьйцу тӀаккха Дала: «Стоьмаш а, бецаш а». Ай, Ӏеш, кхораш, хьайбанаш, иштта кхидӀа а. Ткъа абба, иза хьайбанаш юуш йолу буц ю аьлла цхьаболчара. Иштта АллахӀа хьайбанашна а, адамашна а юург хьалайолуьйту. Цундела боху АллахӀа кхидӀа: «Шуна а, шун хьайбанашна а пайденна». Ай, оха дийцина долу и даарш, иза шуна а ду, иштта шун хьайбанашна а ду. Цул тӀаьхьа валар иза дахаран чаккхе ца хилар билгалдеш боху АллахӀа: «Къорволош йолу маӀа лекхча». Ткъа сохха, иза зурман чу хӀуп аьлла хьокхур болуш чӀогӀа мохь бу. И хезнарг Ӏадош, къорволош. Къорволош йолу маӀа лекхча. Иштта къематдийнан цӀерашха а ю иза. Къематде олу цунах, тӀаьхьарлера де олу цунах, бекхаман де олу, иштта маӀа локхун йолу де олу цунах. Цу дийнахь адам додур ду шен вешех а, кхераман чӀагӀаллин, шен ненах а, шен дех а, шен зудчух а, шен берех а. ХӀунда? ХӀора адаман цу дийнахь шен гӀайгӀа, шен сингаттам тоьуш хир бу. ХӀора а шен дегӀ кӀелхьардаккха гӀерташ хир ву цу дийнахь, цул тӀаьхьа шина декъе бекъна уьш Дала. АллахӀа боху: «Цхьаболчеран яххьаш цу дийнахь лепаш хир ю, АллахӀа царах дойла вай, йоьлуш, гӀаддехана». ХӀунда аьлча и яххьаш каш чохь йолчу хенахь дуьйна кхаъ баьккхина яра ниӀмате ялсаманица. АллахӀан къинхетамца царна шординера церан кешнаш. АллахӀа кхечу аятехь ма-аллара: «Уьш бу уьш ийман диллина, зуламанца шайн ийман талха ца динарш. Царна хир ю кхерамазалла, уьш бу нисбелларш». Цундела царна кешнаш чохь болчу хенахь дуьйна кхаъ баьккхина хир бу кхерамазаллица. Цундела боху АллахӀа: «Цхьаболчеран яххьаш цу дийнахь лепаш хир ю». Цул тӀаьхьа боху АллахӀа: «Кхечеран яххьаш хир ю ченах юьзна, боданашца уьш дӀахьулбина, Делах ца тешаш къинош летийнарш бу уьш». Кхузахь юьйцуш йолу къатара, иза Ӏаьржа бода бу, церан яххьаш тӀехь хир болу, и ирча сурт далийнарш муьлш бу? Делах ца тешаш къинош летийнарш бу уьш. АллахӀа лардойла вай царех. АллахӀа диканна тӀехь гӀо дойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.